Радио Иры директор Цхуырбаты Алан фӕнд кӕны хъазт Кӕфхъуындар сног кӕнын. Ацы хъазт хорз зонгӕ у не мбӕстӕгтӕн. Ныр автор фӕнд кӕны хъазтмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Йӕ архайджытӕ хъуамӕ балхӕной сӕрмагонд хъазӕн картӕтӕ, кӕцытимӕ уыдзӕн хъазты фӕткимӕ зонгӕ кӕнӕн инструкци. Картӕтыл цы ныхӕстӕ фыст ис, уыдон хъуамӕ ӕнӕдзургӕ къухты руаджы ӕмӕ эмоциты фӕрцы бамбарын кӕной хъазты иннӕ архайджытӕн. Уыдон хъуамӕ уой лӕмбынӕг ӕмӕ базоной, цы предмет кӕнӕ архайд ӕвдыст цӕуы, уый. Хъазт кӕфхъуындар у хъӕлдзӕг ӕмӕ тынг цымыдисон. Хъазӕн дзы ис куыд стыр командӕтӕй, афтӕ чысыл къордтӕй дӕр, дыууӕ-ӕртӕ адӕймаджы скондӕй. Карточкӕты ис фонджхуыз жырдтӕ, фыццаг сты номдартӕ, мивдисджытӕ, зынжырд, персонаж ӕмӕ исты ӕмбисонд. Алкӕмӕн дӕр ис йӕхи болтӕ, мӕ сӕ куыд ӕвдисай, куыд сӕ базоной де мбӕлттӕ, афтӕ болтӕ ӕмбырд кӕнджынӕ. Цхуырбаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ картӕтыл ис зын равдисӕн чи у, ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ. Цӕмӕй хъазджытӕн уа ӕнцондӕр, уый тыххӕй сын фадат уыдзӕн чысыл ӕххуысӕй спайда кӕнын. Исчи хорз картӕтӕ дӕр, зӕгъӕм, фыццаг дамгъӕ. Кӕд ӕрхауӕд фыццаг дамгъӕ загътай, мӕ уже де мбӕлттӕн ӕнцондӕр уыдзӕн базонын уыцы зӕрд. Ахӕм зӕрдӕ тынг хъӕлдзӕг хъазт у. Хъазт кӕфхъуындарӕй цӕмӕй фадат уа ахъазын, уый тыххӕй интернеты хъӕуы ссарын сӕрмагонд сайт, цыран ис лӕмбынӕг инструкци. Афтӕ ма фадат кӕмӕн ис, уыдонӕн сӕ бон у уырдӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ арвитын. Уый фӕтагъддӕр кӕндзӕн хъазтӕн картӕтӕ балхӕныны хъуыддаг. Ис ахӕм системӕ хуыйны краудфандинг. Адӕмон мӕнӕ зиу куыд хуыдтой махмӕ, зиу ссыди афтӕ, адӕм ӕмбырд кӕнын чыхса. Аш идея ныффыстам, видео дӕр ныффыстам, дамгъӕтӕй дӕр, текстӕй дӕр ныффыстам, нывтӕ ӕрчагътам, ӕрӕзыдтам. Ахӕм хъазтӕ кӕй фӕнды саразын, ӕрчагътам уыцы сайтыл Boom Starter хуыйны. Ӕвдхӕрсту сӕмӕй ӕвшы краудфандинг кӕй зӕрдӕмӕ сӕ ашы хъуыды, уыдон сӕмӕй ӕхца сперевод кӕны уырдӕм. Фӕлӕ аш ӕхца ӕрмӕст афтӕ перевод нӕу, ну, пожертвование нӕу, благотворительность нӕу. Ӕхца чи раппара, уый рагацау ныззакъаз кӕнджын, мӕн ахӕм хъаст, ома се хца ӕрвитыс уыцы ӕхцайы ныхмӕ дын лӕвӕрд цӕуы кӕнӕд хъаст, кӕнӕд майка, крокодил кӕфхъуындары нывимӕ, кӕнӕд брелок, ну, шас радта ӕхсӕвмӕ гӕсгӕ чидӕр ӕлхӕны сӕ уым. Организаторты хъуыдымӕ гӕсгӕ хъазты картӕтӕ дуканиты тӕрхджытыл фӕзындзысты июны мӕйы. Кокойты Анжела, Гуызыты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.